Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, on yi'o titre ɗo, Du'aul Karbi, wonɗo e satteende. Ko an anndi kala satteende ko wonɗa. Si en wi'i satteende, musidɓe julɓe, ɗum ɗo no mooɓi denndaangal satteendeeji ɗi. Hino ɗo du'a on, barakallahu fikum. Nde on tigi wi'ata, "La ilaha illallahul azimu alhalimu, la ilaha illallahu rabbul arshil azimi. La ilaha illallahu rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi alkarim. La ilaha illallahul azimul halim." Reweteeɗo wondude goonga alaa si wonaa Alla on ɓurɗo mawnude kala ko mawni, yurmeteeɗo. La ilaha, reweteeɗo wondude e goonga alaa, illallahu, si wonaa Alla, rabbul arshil azimi, joomiraawo arsi mawnugu kin. La ilaha, reweteeɗo wondude e goonga alaa, illallahu, si wonaa kanko Alla, rabbus samawati, jeyɗo asamaawuji ɗin jeɗɗi, wa rabbul ardi, e jeyɗo leyɗeele ɗen jeɗɗi. Ɗo ko jeyɗo leydi ndin, kono hiɗen waawi wi'ude leyɗeele ɗen jeɗɗi. Wa rabbul arshi, e joomiraawo arsi, alkarimi, tedduki. Hara hino ɗo du'a on, ko an anndi satteende ko wonduɗa. Si ko fii problème kaydi, si ko fokkituɗo contentieux, si ko fokkituɗo recours, si ko jogiiɗo problème, kala ko jogiɗa, ɗaɓɓi golle, heɓaaki, annde e suno, e maapunde, e ɓitteende, e ngulu ɓernde, e fii ɓeynguure, ɓiɓɓe maa ɓen feewaali taho, maa woodi e maɓɓe ɓoyliiɓe seeɗa yaltuɓe laawol, duumo e toragol ɗum ɗo. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallahu rabbul arshil azimi. La ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Hara hino ɗo du'a on. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairal jaza. Allahumma amin. Partage o vidéo ɗo. Jazakumullahu.